Robot odkurzający iRobot Roomba 605. Nie lubisz odkurzać i chciałbyś, aby Twój dom sprzątał się sam? Z najnowszymi rozwiązaniami naprawdę jest to możliwe. Wystarczy sięgnąć po iRobot Roomba 605. To urządzenie jest niezwykle łatwe w obsłudze i skuteczne w odkurzaniu. Wystarczy jeden przycisk, by robot rozpoczął swoją pracę. Automatycznie dobierze optymalną trasę i będzie unikać stojących na drodze przeszkód. Dzięki starannie zaprojektowanej konstrukcji może czyścić przestrzenie pod meblami i przesuwać się wzdłuż ścian, zgarniając kurz z każdego zakamarka Twojego domu. Inteligentna nawigacja to jednak nie wszystko. Akumulator wystarcza na 60 minut pracy. Gdy energia jest na wyczerpaniu, sprzęt samodzielnie powróci do bazy. Zachowuje się podobnie przy skończeniu cyklu sprzątania. Odkurzanie odbywa się w 3-stopniowym systemie. To współpraca szczotek i zasysania powietrza przypominająca użycie tradycyjnej szczotki z szufelką. Urządzenie jest jednak znacznie bardziej precyzyjne. Robot odkurzający iRobot Roomba 605 to szansa na czysty dom bez żadnego wysiłku. Obowiązki mogą wypełnić się same.